Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára hoói fari né, ar tuñí hoói faró né, góñçi, ze góñçi uá tuñí dekór, ibá hone banaiyé? Aijja añára 1 sekend, 2 sekend, 1 minit, 2 minit, 1 gónta, 2 gónta hoói góñçi goni de. E thaim ibáre banaibólla bóli maincé keéngorí kucíc goijjíl de hoói faró né tuñí? Zodi hoói nofaró dóile aijja bídiyo ibá tuáñlla. Tóile sai aijja bídiyor mazé góñçi añára foijjónto aibólla hone hone kucíc ókkol goijjíl, aijja bídiyor mazé saiyum. Tóile sai bídiyo uá lamba nogoríyaré. Aijjattú tokoriban 3000 bosór age manúic ókkolé cúru goijjíl zargói de, aibó de thaimoré keéngorí gonibó yátoba mafibó. Híanoré tuwa bana cúru goijjíl. Foóila cúrut maincé sail de gasór sábaré sail. Uggúa gas roidor sába foijjé dóile gas híbattú roidor sába foijjé de sába hían hoikká giyé de saiyaré kíyal goritó dinor thaim hoddúr óiye, dinor thaim hoborak gorí hoborak giyé hían saitó. Híyar baade manúic ókkolé ki goijjé hén hoilé, uggúa gulguilla gorí mak diyaré, dak diyaré, fúañr mazé uggúa loçí yátoba haim dito. Tóile zettór mazé roidor sába loçí híbar matár ottú foribó, tóile loçír sába loiyaré belor thaim, dinor thaim hoddúr óiye hoborak giyé hían kíyal goritó. Tóile híattú maincé híanoré abar gulguilla mak hín dil de, akkil de híanoré ítara fattór loi banaiyé, abar loçíre luwá loiyaré banaiyé. Toi héndilla goríyaré estemal goittó. Toi híbar nam dil de ítara sundial bóli hoiyaré nam dil. Tóile sundial hoódde híbaye raitta, an tóile miyúl óiye de din hínor mazé ham nogoittó. Yáni miyúl óiye en hoilé belor sába noforilé, raitta sanor sába noforilé, ítara thaimoré sai nofaittó, hoddúr thaim óiye de hían. Híyar baade zaiyaré ítara strip candle hoóde bumbattir hóñlaré banaiyé. Bumbattir hóñla, uggúa bumbattir hóñla zudi milai giyói hén hoilé, hítara zani faittó de 1 gónta guzori giyói. Duwá bumbattir hóñla furi giyói hén hoilé 2 gónta guzori giyói. Héndilla héndilla hítara bumbattir hóñla ókkolóre thaimolla estemal goittó. Híyar baade zaiyaré water clock hoódde fanir góñçi banail. Fanir góñçi ibá hondilla banaiyé en hoilé, uggúa container loiyaré faní boittó híbar mazé, container híbar mazé faní ful gorí bóri, container híbar mazé hodún daik diyé. Zettór mazé tolottú uggúa hána raikké. Container híbar tolottú uggúa hána raikké, tar baade híbar mazé ek giya faní bóri, toi híbar mazé daik diyé de, zettór mazé tolor hána híbattú goliyaré faní ek fúça ek fúça foriyaré ek dair homi zaibói. Hétukkúnor mazé maincé hoi faittó de 1 gónta óigiyoi goi. Dair duwá óiye en hoilé 2 gónta óigiyoi goi. Endilla endilla gorí hítara gónta ókkol gonitó. Tóile bumbattir hóñla ar fanir góñçi, iíne manúic ókkolóre modot goittó thaimoré goni baiccót. Tóile hítarattú bumbattiriyó abar bana forer, faniriyó abar bóra fore. Híanolla hítara aró torki óde jiníc ókkol fuar mazé aiccé. Híyar baade zaiyóre hítara glass bulb hoóde fóçikor bóñl ókkol banaiyé. Tar baade duwá bóñloré zurai di héçe bóñlor mazé uggúa hána raikkíl. Toi ek bóñl cúana balu diyé uggúa hána raikké. Hána híbattú goliyaré zodi ek bóñl balu hín goli giyói de óile hítara buzí faijjíl de 1 gónta guzori gilgói. Tóile hítarattú híbar mazé yó dódo balu bóra táka forito fottí gónta gónta. Tóile manúic ókkolé endila gorí estemal gorár mazé aiccíl. Aijjattú tokoriban 600 bosór age foóila cúrut góñçir mukola banaiyé dé eggúa gónthar kéñça ola. Foóila cúrur góñçi híba banaiyé dé eggúa Fransor baáñccálla, zibá néki baáñccá táke dé zagar eggúa thawaror mazé raká gíl. Góñçi híbaye minit ar sekenore nodeháito. Sóiyi goríyaré gónta foijjónto nodeháito. Kintu maincé toó híbaré cúndor goríyaré banar mazé toiyari accíl. Góñçi híbaré maincé dhoilla bodhoilla funzen loiyaré, dhoilla bodhoilla cokól loiyaré bana cúru goijjíl, háñza cúru goijjíl. Híañttú zaiyaré pendulum clock hoiyaré uggúa bana giyé 1657or mazé. Ingirazi gona 1657or mazé pendulum clock hoódde híba foóila góñçir style loiyaré bana giyé. Híbaré aijja grandfather clocks bóli hoiyaré zana za. Tóile lastottú zaiyaré pendulum clockor mazé, pendulum clocks hoódde híbar mazé, yáni híañttú 40 bosór baade minit edde sekenor kéñça yó diya gíl. Ze pendulum clock aijja foijjonto híbar dam asé ar maincé aijjó kinat asé. Híbaré añára grandfather clock bóli hoói. Híañttú zaiyaré manúic ókkolé sóiyi sóiyi thaimoré zana cúru goijjíl. Ingirazi gona 1900or mazé fottí góror mazé uggúa uggúa góñçi óigilgói. Ar gentleman ziín néki dami dami bála manúic ókkol accíl, hítara ciñola átor mazé góñçi diya cúru goijjíl. Tóile aijja añáráttu góñçi asé, electric góñçi. Toi ziínor zoriya añára cúñço cúñço góñçi ókkol ek zagattú arek zagar mazé asanor sáñte híli zai farir. Toi aijja video banai giyé dé, hás gorí añára Rohingya ziíne malumat hom asé ítarallá banai giyé, zitará néki malumat nái góñçir babote. Toi fisóttu, fisór zobanar mazé, giyé dé zobanar mazé ki óil dé hían, hás gorí aijja video ítarallá banai giyé. Toi acá gorí beggúne buzí faijjó, video share gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.